Naoshinaobing, Prohowui mangāli nava navāwui kahāng nganālu, kaja hi nathumna sākhangayi khamashungana. Nava navāli khayāshilu, kaja hi ngashitmi kahai ningkhame kharena. Ephesianao kapi kasang 6 tuicha 1 eina 2. Rimeikapta aja rikhamdaiya paobing. Tangkhul Naga Longwui presidential election li sword vāshungna kaira. Manipur State Flower Shirui Lily kala Kombirei Wonyur shimān kapaiwui ningkakharik leira. Khavangkhui khavai laboratory kala field study sāra jira. Leikhyang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing meisaina nganā ngarumsa. Tangkhul Naga Longwui President sākhavai sword vāshungli kapang kaira. TNL Presidential General Election aya sāda candidate Hungpungnao KYS Yangmi, Marangphungnao SA Ramnganing, Daloinao sword vāshung, kala Kuireinao Vareishang Zingkhai ashi mati khanganingna. Election wui kanmet kashan result athishurda sword vāshungna 277, KYS Yangmina 294, SA Ramnganingna 112, kala Vareishang Zingkhaina 18 samphangda swordna Yangmili kanmet 43na mataida yuikakhuina. Election chili kanmet 16 invalid ngasāhaowa. TNL President otpam chi zingkum mati 2024 to 28 wui vang kapang kahaina. Sword vāshungna TNL President otpamwui vang nganingkakā tuilep kakhuili matailāk eina grassroot level li okthuida khalei, kala shimit mikahai thāda khalei khanuithotwui atazan ngatangkhuida ngarumshing eina khangkā khame kaji hina da hāngngaida lei. Vāshungna kapi kashok vaokhamalanli kahāng, ithum khalatta shimān khangasak, maishi khangasak culture leihaoda, khamashung kaphā kala semkakāwui vang khanang chotda ot sākhangarok, katom khangarok maleithura. Imayur yarui ngazanhaoda, machinmida ngarokda, khangkā ngarokki kaji mahutli, tiktat maut kashit eina khamachit culture ngasāhaira da sword vāshungna machansanga. Shokda khalei hi mashungkhui phalungra kajiwui otphun kaphungli vāshungla zang phalungrali kaji hi awui shākhi tuina da ngavāhaida lei. Taloinao mawon sākahai Wungnaosui Vāshungwui naomayara IAAS retired sword Vāshung hi rida Additional Deputy Comptroller and Auditor General sāsāya. Election kākahaiwui ringkaphā phongshokda katom mikahai saikorali Vāshungna ningkashi phongshok, kala TNL President onngarutkhuiki kaji chili ana yaruiwui kakatom seihā sākhami ngakaohaira. Sword Vāshungna kahāng, ana awui area la ali kakatomnaobingwui vang mang maningla Tangkhul saikorawui vang phāmi khavai ot sāra, kala ot ngarut chi amangna sārāki kaji maningmana da yaruiwui kakatom pohaira. Awuili khangathum agenda maleimana kaji hāngda khokkha sāda ot kasā atam rāhaira da Vāshungna hāngsanga. TNL riyan athishurda sākahai election chili kazang candidate binglila Vāshungna khayākashi phongshoka. Manipur State Flower Shirui Lily awonyur hi shimān kapai angaret eina leihaira kaji hāngda State Sorkarna laboratory kala field studies haophok haora jida lei. Pao hi Environment and Climate Change wui Director Dr. T Brajakumarna aya International Day of Biological Diversity khamayonli kahāngna. Angarān angayei State Botanical Garden, Khongampatli khuikāda Shirui Lily kala Kombirei awonyur mashimān ngasak khavai pheikar khuira kaji hānga. Achikumwui International Day of Biological Diversity hi Be Part of the Plan kaji tuikuili panda mayon ngaroka. Manipurwui khamataiya awonyur khani chi extinct sāhaoki kaji threat leihaira kaji hāngda, khavangkhui khavai phāmeikap kaji apong phāshok khavai makup makailāk kahai study darkar sāya da Dr. Brajakumarna hānga. State wui ecosystem li khangachā eina maleikasā ayarwui eina rākatā foreign species, wonshivar sāyur vāyurbingna kathāda sāzali khala kaji phākashok haophok haira, kala Manipurwui shanglāk kahai biodiversity document sākhavai hotnadalei ji. CSIR NEIST wui Chief Scientist Dr. H. Pure Kumar na khamatuili, Manipur mangli samkaphang sāyur vāyur wonshivar mashing suitā kahaiwui ningkakharik phongshoka. Ithumwui apamwui biodiversity hotspot status mashimānkhavai khavang kakhui pheikar thakta khuiphalungra da Chief Scientist china kasatsanga. Technical Committee of the State Wetland Authority wui Chairman Dr. Kh. Samungou na kahāng, atam akhali sā kharengwui eina sāyur vāyur mashing suikatā shokkahai, kha ara sā khareng mangna maningla sāyur vāyurbingwui khangachā pankhavai pam shimān mamānda khalei kala okathuiwui kasik kasā ngacheisangda khalei hina biodiversity li khamataiya sākazang sādaleiya. Biodiversity khavang khuikhavai kasā hili stakeholder saikorana sharuk kakhui darkar sāya da Dr. Samungou na kasatsanga. Manipur sex racket li VIPs kazang phenda khalei maramli investigate sāmikhavai Manipur Pradesh Congress Committee wui frontal organization bingna memorandum misanghaira. Manipur Congress wui Mahila Congress, Seva Dal, Youth Congress kala NSUI Manipur na ngarumda memorandum chi Governor, Chief Minister kala Legislative Assembly Speaker li misanga. Memorandum china matailāk eina sex racket li Kumarjit Laishram zanga da kaphen maramli hāngsanga. Kumarjit hi phasā leikasāli zanga da UNLF-K na tandi khami sāda ali naomei eina kakapla shokhaira. Laishramna hāngphatda kachithākha, Manipur sex racket chili top government officials zangdalei chili minister khani kazang phena. Kha chiwui maramli VIPs bing china tharkhami mashokthura kaji hāngda, yaruiwui kala shanaowui safety li sākaza maram sāthuda hili transparency la accountability leingasakkhavai poira. Yaruiwui vang the state government na inquiry sākhami kapona kaji memorandum chili hāngsanga. Maram hiwui Special Inquiry Commission semkhami Manipur Congress frontal longbing china poira. Phenda khalei chi khamashung makhamashung phāshokkhavai kala chiwui athishurda ain pheikar khuimikhavai state sorkarli poira. Manipurli chingri khavai kasāli church na pheikar khuimida Kuki eina Meiteiwui mibingna tishot chamna khavai chān ngazek khuikā pokhaira. Naga kala Tamil delegates zangda Kuki-Zo kala Meiteiwui mi nganingbing Guwahatili chān ngazek khuikāhaira. Chān ngazek chi achahon tarik 17 thang Bosco Reach Out Guest House, Alubari Guwahatili pama kaji Newmai News Network wui pao samphanga. Chān ngazek chi All Manipur Christian Organization, AMCO na makhok khamina da hānga. Chān ngazek chili Kuki-Zo community eina Meitei community wui mi tharuk rip zanga ji. Kazip chili United Naga Council, UNC Peace Committee wui kathāna zangda Naga leaders phangā zanga, kala Moreywui Tamil community mi ngayin chishat zanga ji. Athumwui chān ngazek chi session kathum pama ji. Hāngda khalei hina Meitei Kuki-Zo delegates wui phongshar kahai chān ngazek khareng sāya. Rida yaruili maphongmilala chamna khuikhavai chān ngazek kapam leirāshung haira. Rākharā atamlila hikathā chān ngazek khuikā phara da hāngda lei. Assam shong BJP li makakatom regional parties matina Congress li ngashik khavai machuk kahaira. 2026 Assembly election wui vang Congress party li ngashikta contest sākhavai regional party mati china khararchan kasā haophok haira. Pao hi Raijor Dal wui kathāna Akhil Gogoi na confirm sāhaira. Achahon tarik 21 thang Akhil Gogoi Assam Jatiya Parishad, AJP wui Lurinjyoti Gogoi, Assam Jatiya Dal wui Ajit Kumar Bhuyan kala Congress mi nganingbing zangda chān ngazek khuikāya ji. Kazip chili athumna opposition khokkha malingmei khavai khangasan sāda party bing china Congress li ngashik vāda 2026 Assembly election khokkha sāda contest sāra jihaira. Assam kala indigenous mibingli ngākmi khavai athumna anti-BJP regional parties bingwui umbrella organization semra kaji ngazek haira da Akhil Gogoi na hānga. Assamwui khamataiya regional parties kathum, HAP, Raijor Dal kala Assam Jatiya Dal hi 2026 election marāranglakha ngarumkhavaila machukda khararchan sāvā mamānra jidalei. Congress-led India bloc na Assamli teomeikapta seat tharuk yuira kaji Gogoina hāngda, BJP wui khamataiya kathānabing, former Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal zangda yuikhuira kaji Gogoina ningkahak phongshoka. Yaruiwui BJP li kakatom hi Citizenship Amendment Act, CAA implement kasā kala youth unemployment li mayangsangkhamiwui vangna da Gogoina hāngsanga. Chānālui khavābingna pesticide henda shichinhaira da makhamayā Assam Both Leaf Tea Manufacturer Association, ABLTMA na indefinite shutdown ngavāhaira. Processing unit makhalei chānālui khavānaobingwui eina lokhui khamaron chānā factories 200 kadana makha June tarik 1wui eina shutdown haophokra jidalei. Assam tea industry li factories bing china khamataiya ot ngarut khuihaoda indefinite shutdown chi state wui tea industry li sāzara jidalei. ABLTMA wui President Jan Kumar Gohain na kahāng, small tea growers kaikhana thingnā khanganaoli masingran pesticide shichinhaowa. Kala Tea Board of India na retmi kahai limit li henda shikachin leihaowa. Akha thikhavai ari pesticide level chuikahai tharan malokhui khangai leihaoda china factories bingli tākhanar samphangsaka da President china hānga. Sorkar kala Tea Board of India li ngakaolala kaphā apong makhuirāmithuda ABLTMA na shutdown kasā pheikar kakhuina ji. Laa kavak All Assam Small Tea Growers Association na claim kasā factory bingla small growers wui eina lokakhui khanganao chānā aman suitā khavai kasā phendalei. Kha chi mamashungmana da ABLTMA na ngahānkāda chānā amanva Tea Board of India na retmiki kachina da hāngchitheiya. Latluida chiwui khamataiya paobing. Tangkhul Naga Longwui presidential election li Sword Vashumna kaira. Manipur State Flower Shirui Lily kala Kombirei Wonyu shimān kapaiwui ningkakharik leira. Kavangkhui khavai laboratory kala field study sāra jira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.